Достар, һеҙ TikTok-ҡарарға яратаһығыҙмы? Әлбиттә, бөгөнгө көндә уның тураһында ишетмәгән кеше юҡ тип уйлайым. Әммә һеҙ беләгеҙме, унда ҡыҙыҡлы вайндар ғына түгел, ә төрлө файҙалы роликтарҙы ҡарарға мөмкин. Мәҫәлән, бөгөн мин һеҙгә әҙәби TikTok тураһында һөйләйем. Был TikTok-тың яғында кешеләр китап тураһында влогтар апаралар. Һәм бында фәнни стилдә түгел, ә бөтә кеше аңларлык, көләмәстәр һәм төрлө трендтар аша әҙәбиәт тураһында һөйләйҙәр. Ысынлап әйткәндә, был роликтарҙы күргәс, мин дә китаптар менән ҡыҙыҡһына башланым. Был инде минең өсөн яңы хобби. Һеҙҙе лә ҡыҙыҡһындырыр өсөн мин дә китаптар тураһында TikTok-тар төшөрҙөм. Минең TikTok-тарҙы ҡарағас, һеҙ ҙә китап уҡырға теләгәнһегеҙҙер. Әммә һеҙ рус телендә генә түгел, ә башҡорт телендә лә китап уҡығыҙ. Сөнки үҙ телендә китап уҡыһаң, һин уны бер ҡасан да онотмайһың. Әйткәндәй, бөтә китаптар да бик файҙалы, сөнки улар хәтерҙе яҡшырта, эске донъяны һәм телмәреңде үҫтерә. Дуҫтар, интернетта ултырғанда тик көләмәс кенә ҡарап ултырмағыҙ, файҙалы роликтарҙы ҡарап сығығыҙ һәм китап уҡығыҙ. Сулпан Янтурина, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.